Kiukweli sio msanii wa Burundi. Okay. Sio msanii wa Burundi, sitasema msanii wa Tanzania, hapana. Mimi nachezea kama msanii wa nje, Kajoli, kwa sababu mimi ni mtu wake wa karibu sana, mwenye napenda kumfuatilia mwenye sinema zake zote zikitoka. Wale ni nde urashaka kumutubwira kugira ngo tunyaruze tufanye haraka. Ni Kajoli, ule msanii wa Gihindi anapenda kucheza sana na Bazigani. Okay, unapenda sinema zake. Sana. Ndio maana uliingia msinema. Yes. Hapo fresh. Shado akorera muri Tanzania nakini sinema. Abarundi ntibabenspira abasha ko mutavuga biwacu aro bakadora vere aro bamimi mihe. Jewe renga ndashobora kubakana mukactinga. Ukactinga tukaraba. Kwa jenzo chafatanya ingene sharukana kina ningene ababandi mwavuze bakina. Tukaraba eske byabindi ariko aravuga nivyo ariko arakora eske cocokunda. Mbona kama kisufi ninacho, kama nipacha ninayo, ananizidia nini? Aisha, yani kweli huyu unasema ni kweli. Kila kitu unacho, lakini wewe unipe haki yangu ya msingi. Salisa ile zami aho muri hose ndabaramukije abaryamye. Mugira ijoro ryiza abari ku murango. Mukora akazi neza. Kuri mikro ni Naomi. Nyuma ya kamera ni Kibaromi. Wow, ni nyene wa muntu wanje. Kama turi kumwe. Nkaba nagiye ahantu bita mu Buterere. Mu Buterere ni mu Burundi. Mu gihugu cy'u Burundi. Nkaba nagiyeyo ahantu bariko barakina sinema. Nkaba nacemburayo n'abakinyi ba sinema ndundi. Araba twicaranye ngaha. Nkaba nagomba ndabaramutse. Bababwire n'amazina yanyu. Bro, witwa gute? Nje amazina yanjye banyita Dangote cyangwa mume wangu cyangwa mpenzi wangu. Wewe mazina yose uratora rimwe gusa. Mume wangu, mpenzi wangu. Cyangwa Dangote yose ni mazina y'uwanje. Okay, uri mukinyi wa sinema ndundi? Yes, ndi mukinyi wa sinema ndundi nyene. Ubimaze bigiye kingana gute? Bushikanye imyaka 7 nkina sinema. Uri muri legend. Mu bisanzwe. Okay, sister nawe bakwita gute? Jewe banyitwa Kevin Nishimwe nicyo zina ryanje. Okay, uri mukinyi nawe sinema ndundi musanzwe mukina na mpenzi wangu? Yego. Okay. Sister ari nyuma yawe nawe gute? Mimi naitwa Aisha. Kwa jina la baba na mama naitwa Zabibu, kwa jina la kisani naitwa Aisha. Wow, ibintu birakazi ibintu biraryoshe cyane. Ubu mu gihugu cyacu cy'u Burundi dusigaye dufite n'abantu batazi Kirundi, bavuga Igiswahili. Twumve rero ko igihugu cyacu ari ngendwa, yabagendwa. Sasa sister, umetumika sinema ya Burundi ya Kongo. Julius kani mkongomani wewe? Sisi niko navuga navyo nziba mbabari. Hapana, mimi ni kama nimezaliwa Burundi, lakini nikaishi Buyenzi. Kwa hiyo Kirundi sio nasikia, lakini sikiongei. Ukiongea kile cha olala abavyeyi bo mu Buyenzi bakurikirana iki kiganiro tubavunira akagoye vraiment baze barigisha abana babi Kirundi cyacu, Kirundi cya sogokuza bacu kwako murumva ko gikenewe. Kuko umaze kubona umwana w'umukobwa ngana nkuko adashobora kuvuga Ikirundi ni ngorane, ni bibazo bikomeye cyane. Okay sister, natani waulize kuhusu sinema ya Burundi. Hariho abantu baba ubona ati jewe nkeneye kuzokora sinema ndundi gushika kuri naka, nkawe ubona uzokora gushika nkande, wifuza kuba nkande? Mimi kiukweli sitaki nikuwe kama mtu fulani, nataka nikuwe mimi kama mimi. No, ariko urafise umuntu yakuha inspiration kugira ngo ushobora kuja muri sinema ndundi? Mimi sikukataa, nimeikubali. Nani huyo? Nani? Kiukweli sio msanii wa Burundi. Okay. Sio msanii wa Burundi, sitasema msanii wa Tanzania, hapana. Mimi nachezea kama msanii wa nje, Kajoli, kwa sababu mimi ni mtu wake wa karibu sana, mwenye napenda kumfuatilia mwenye sinema zake zote zikitoka. Wale ni nde urashaka kumutubwira kugira ngo tunyaruze tufanye haraka. Ni Kajoli, ule msanii wa Gihindi anapenda kucheza sana na Bazigani. Okay, unapenda sinema zake. Sana. Ndio maana uliingia msinema. Yes. Hapo fresh sister nawe ndakwibarize. Kuicho kibazo nyene ushaka kunyishura. Ninde mukinyi ushaka kubona urabira ako kavuga ati jewe kweli negerezwa gukina nkanaka canke nsuje naka? Jewe nifuza kuba umusani no Evan.
nkanuzenya Chado akorera muri Tanzania nta kinini sinema. Abarundi ntibabenspira abasha ko mutavuga biwacu haro bakadora vere haro ba Mimi Mihe haro ba Sabas abo nabo kumenga ntimubabona na ciza muramuzi turamazi nabyo nakina neza ntibabenspira gute kandi mbona bariko baza neza haro bari be akusoro naje mbaye nkawe noryoherwa cyane kubera nawe nyarazi gukina gose ubaye nka Soro urifuza kuba nkawe ego urifuza guhura nawe ego sawa sawa ndazi arashobora gukurikirana ibi biganiro azogira icyo abivuzeko bro nawe wewe shabro ndakwibariza mbaza none nkawe nawe umva ushaka kumera nkande manje je mu buzima bw'imanje nabashaka kuba nka jewe nyene nimenye jewe ndindekwa nasigara cya kabiri kandi njewe kuba shaka kumenya nk'umusitari n'uyu ntabwo ari nga mu Burundi cyangwa muri Tanzania cyangwa muri Kongo oshwinje namashaka kuba nka Sharukani bari kimukunda abantu b'igihindi cyane kubera dukunda abantu b'igihindi kubera urazi Sharukani niwe umusitari w'isi yose kandi akina neza kandi ibintu byose akabiryosha ako kantu nako si keza si wo musitari w'isi yose kuko ku isi yose si wo musitari ari wenyine abasitari ni benshi gusa niwe urabira niwe gusa niwe andyosha mu gukina filime jewe rero nga ndashobora kubaha akantu mukactinga ukactinga tukaraba kuko je nzoca mfatanya ingene Sharukani akina n'ingene aba bandi mwavuze bakina tukaraba eske bya bindi ariko aravuga n'ivyo ariko arakora eske cyo kunda nakibazo ngazo gusa tukatinga gato tukakwereka gusa si ibintu birebire ni ikintu cyugusa cyo akantu gatoya gusa verema kameramani abantu rero bagira batugirira akantu gatoyi badukinire sinema gato batwereka ivyo bakina tubirabire ngaha kandi mwebwe nyene nimwe mwironderera bro nimuvugane n'abashiki bacu gatoyi hanyuma muje ngaha mudukinire gato swagi okay turashobora gutangura ukadukinira na kibazo tubakinira baby sikiza kwambie wewe ndio maisha yangu wote si kweli na wewe ndio wa kwangu wote sio napokuwa na wewe huwa najisikia faraja nyingi sana huwa najisikia kama nimefika kwenye mbingu ya Mwenyezi Mungu sasa mimi nikiwa na wewe nasikiaga nasikia sasa baby unasikia yani wanakuambia wewe ni wangu mimi ni wako baby ukisikia kama una ni bure hivi nikuulize wewe wewe ndio kunichiti mimi sina kuuliza wewe kunichiti nenda niache usinishiki nakuuliza wewe ndio kunichiti mimi ananizidia nini mbona kama kisusi ninacho kama nipacha ninayo ananizidia nini Aisha yani kweli huyu unasema ni kweli kila kitu unacho lakini wewe unipe haki yangu ya msingi baba sasa kuna haki napata unanifanyia unanifanyia sasa mimi sinakufahamia Aisha hapana fujo Aisha sikiliza hapana unapatia haki ya msingi yangu ni mara ngapi nakuomba haki yangu ni mara ngapi nakuomba haki yangu Aisha ni mara ngapi nakuomba haki yangu Aisha usitaki kunichanganya akili nasema ondoka kwa kwangu hivi nimemchagua Aisha wangu huyu hivi huyu Aisha ndo wa kwangu kwa sasa sio naomba Aisha toka toka Aisha nakwambia toka ondoka kule Aisha nakwambia Aisha nitapiga nasema ondoka Aisha toka nyuma toka nasema toka Aisha nakwambia toka shozi mkubwa wewe mimi hivi unataka unichanganya akili na siku nyingine usirudi tena hapa wewe ushinga mkubwa baby thank you merci Aisha natuchezea akona ya Marov tuko mlezoea watu Aisha alikuwa anatuchezea mama ya Marov na mtabakuzi watu na wisema imepanda kweli kama sasa Marove imikrara inyegeje yanje mani Wende ndani pita huko Marove ngwanwa indani yebaga Okay turaryohewe
baradukiniye neza baratweretse ko bashaka kumera nkabo bari bashaka kumera nkabo ayo twije mu hotel aho bakinira marovera cameraman bye